Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Kongaz küüyün Ayozlu Troiţa adına klisesinin hizmetçisi boba İvan. Zaman hayır olsun sizä, boba İvan. Hayır olsun. Hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün Kongaz küüyündän katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, siz dä ani teklif ettiniz. Nicä bileriz, boba İvan, solaran Svinţit olmasından sora, angıları her yıl geçerlär yanvarın 18-indä hem dä 19-unda, biz bileriz, ani ortodoks hristiyannarı yanvarın 20-sindä Ayozlu İoan Preteçiyi anêrlar. Ayozlu İoan Preteçi, nicä dä başka ayozlar, koruyêr hem dä yardım eder herbir insana o zaman, açan onnara dua edersin, metaniya yapêrsın ikonaların önündä, hem dä, elbetki, gidersin kliselerä, bulunêrsın paalı, lääzımnı hem dä faydalı dualarda. Bölä sayılêr, ani sän ikramnêêrsın ayozunu, angısı nedän sora koruyêr seni bütün yıl. Boba İvan, siz dä Ayozlu İoan Preteçinin adını taşıyêrsınız, onun işini ileri dooru götürersiniz. Sölesiniz, duyêrsınız mı bu paalı ayozun yardımını popaz olarak? Herbir samıy ikramlamak ayoza deyni, o var, açan sän çalışêrsın götürmää kendini Allahın laflarına görä. O kendisi söledi: "Pişman olun, neçin yaklaştı gökün padişahlıı." Biz te bakêrız, nicä rusça demää, день своего ангела. Nasıl bakmaa taa dooru, nasıl yapmaa, nasıl adet götürmää kendini o gündä, если sän kendin olacan nicä angel. Nu, diil sade o günü, ama götürecän kendini hristianca her vakıt. Da ozaman, если sän sevindirersin Allahı, ozaman da ayozlar sana yardımcı olêrlar, nicä deeriz, покровитель, вот, покровительство te делает, sana koruyucu olêr. Ama если sän nicä götürersin kendini nicä pagın, nicä gidersin aykırıdan, Allahtan korkun senin yok, to ozaman sän yok nicä demää umutlanasın onnarın yardımlarına. Neçin açan adamın var zoru, açan o tanıyêr kendi yıfkalıını, kendi kabaatını da yalvarêr ayozlara, вот, çaarêr onnarı, вот, ani onnar olsunnar duacı Allahın önündä, to ozaman Allah kolverer, вот, или вот, izin eder onnara, ani onnar bizä olsunnar, вот, yardımcı hem koruyucu. Самое, вот, главное, вот, зависит eder bizdän, bizim yaşamamızdan, bizim отношенияларымыздан Allaha. И, ani, если bän çalışêrım da kendimi götürerim hristianca, Evangeliyaya görä, to ozaman ne zaman da, вот, ne türlü dä zorum olmasa, если bän yalvarêrım, to bän umutlanêrım, bän umutta, ani bän kabledecäm yardım. Sade o türlü. Ama если bän diilim nicä hristianin, çalışmêêrım tamannama, to, ani, хотя Allah deer, ani istämeerim günahkerin kayıplıını, kayıp olmasını, ama dönsün da kurtulsun. Ot te bunu te Saabi isteer. Da bizim sovestimiz bizä söleer, подсказывать eder te ozaman bizim спокойно, ani bän var nicä kabledeyim yardım, açan bän savaşêrım Allahın izinlerini tamannamaa. A если bän bulunêrım günahta, сознательно нарушать edeyim Allahın izinlerini, совесть beni обличать eder, уже bän bütün ürektän yalvaramêêrım, neçin beni raata brakmêêr benim içimdeki, вот, совестим, o beni укорять eder. Sade зависит eder benim ii yaşamamdan. Если bän çalışêrım, to ozaman bän duyêrım ayozların da yardımlarını. Nicä taa evvel söledim, gidersiniz Ayozlu İoan Predteçanın izlerindän, onnarın yolundan, savaşêrsınız o işi, angılarını onnar çok asirlär geeri çekettirdilär, onu ilerledäsiniz, bizim dinimizi ilerledäsiniz. Söleseniz, dua edärkän siz klisedä, genä soracam, yardımı duyêrsınız mı Ayozlu Predteçadan? Her kerä biz, açan zorumuz olêr, herbir Ayoza, herbir zorumuzda, вот, ona da danışêrız. Danışêrız, обращаться olêrız. Büük yardım duyêrız, açan действительно var bizim zorumuz, açan bizä islää, biz unudêrız, saip çıkmêêrız, biz bakêrız kendi yolumuza, вот, kendi işlerimizä, saip çıkmêêrız, nicä, придавать etmeeriz значение. Ama az buçuk bizä, вот, zor oldu, biz te ozaman te сразу: "İ, Allahım, yardım et, Ayoz boba, yardımcı ol bana, duacı ol benim için." Da açan bän kendi kendimä, вот, uslandırêrım, смирять ederim, ozaman bän duyêrım büük yardım. Söleseniz, ne getirdi sizi Allaha, ne getirdi sizi inana? Zerä herzaman biz programaları yazêrız, açıklêêrız, ne hususi ayozların yaşamalarını. Yakışarsa da büün söleyäsiniz. Beni getirdi Allaha, ilkin söleyecäm, ani benim anam, bobam klisecı, вот, inandı. Bän ondan gördüm. O gidärdi kliseyä постоянно, yazı, kışı, yaamur, çamur, вот, bakmardı, если даже evdä nasıl национальный, вот, yortular vardı, toplanardılar, sofranın da olan masa, вот, konuşma, o постоянно, если o günü yortuysa, служbaysa, dua gidärdi klisedä, o bakmardı hiçbir ne, вот, gidärdi kliseyä, sabaalän, karannıkta da gelärdi, etiştirärsä, o bilä onnarlan oturardı. No onda vardı te bu hatırlamak yortuyu herzaman, her vakıt, yazı, kışı. Onda vardı taa союз, советский, вот, vakıtta, açan çoyunda yoktu. O inanna adam da, вот, neredänsä aldıydı, bulduydu, вот, Bibliya. Da, хотя bän taa o vakıtlar küçükkän, вот, bişey bilmärdim. No işidärdim, nicä o annadardı herbir gelän bizä adama Allahın laflarını. Türlü, вот, istoriyalar annadardı. Bän şaşardım, ani neredän sän alêrsın bu istoriyaları? A bän yoktur okuduyum. De Bibliyadan. Da bän tölä, вот, время от времени, вот, alardım, okuyardım. Da beni getirdi, bän alis bütün ürektän başladım уже Allaha izmetçi olmaa, именно вот действительно вот bütün ürektän, açan bän okudum Allahın laflarını, Eni Baalantının yazılarını, Hristosun minuniyalarını, вот, çok da bän başladım düşünmää, задуматься olmaa, düşünmää, вот, da o beni, Allahın lafları beni diiştirdi. Если bän o günädä saip çıkmardım, вот, beni dürtmärdi hiçbir şey, вот, yoktu bendä duygu, yoktu bendä, вот, ölä, вот, sevgililik Allaha. Ondan sora bendä nasıl oldu, вот, diişildi. Açan, söleyecäm, подтверждать edecäm bu lafları, вот, Hristosun laflarını, açan geldi gecä ona, вот, Nikodim, один старейшин, o dedi ona: "Sizä lääzım duumaa yukardan, вот, вам нужно родиться свыше". O annadı, ani Ona geldi, ani вот Hristos ona söleer, ani enidän anadan duumaa. De, вам нужно, sizä lääzım duumaa yukarıdan, ani Hristos naşey imet edärdi в виду, ani diişilmää, herbir adam, duuan anadan, o güüdä, вот, biz hepsimiz güüdä, ama Hristos sölärdi, вот, рождённый от плоти есть плоть, biz hepsimiz güüdä, но рождённый от Духа есть дух. Da açan adam duuêr Duhtan, o diişiler коренным образом, вот, bütün ürektän, если o dün bir türlüydü, varıncaydı, hiç, не моргнув глаза, вот, yannış yapsın, kimisi gücendirsin, türlü günahlar yapsın, то если o diriläsi духовно, Duhtan, то ona deyni уже günah girmää, nicä kora basmaa. O уже, yazı bak, рождённый свыше не грешит. Sora da deer, рождённый свыше не может грешить. O yok, deer, вот, günah girmeer. Nasıl ölä günah girmeer? Var mı günah girmemää? O günah yok nicä günah girsin, o günah girämeer. Nasıl yok nicä bilä-bilä. Сознательно o совести вот не подпускает, kol vermeer, onu bilä-bilä, o bileräk yapsın nasıl günah. O ölmää gidecek, ama вот, yok, kol vermeer kendisinä günaha girmää. Nicä annaşıldı, baba İvan, siz kendi ananızdan hem dä babanızdan hepsi bu işleri gördünüz evdä. Elbetki, söleseniz, büünkü günnär kaç uşak var sizdä, hem dä hepsiniz mi gittiniz, söleyecez, bu yoldan, Allahın yolundan izmet edersiniz? Benim, ilkin söleyecäm, biz varız beş kardaş, kızkardaş, üç kardaş, iki kızkardaş, вот, on, büük batüm, o da var popaz. Neredä çalışêr, afedin? Ukraynada. Ukraynada 79-da oldu o popaz. Te büünkü gündä o bulunêr manastırda, izmet eder, вот, bu uurda. Hem dä küçük kızkardaşım, o da genä, вот, manastırda, monahinya, вот. Benim var edi uşaam, dört çocuum, üç kızım, çocukların biri kabletti san, священнический сан, вот, diakon, пока büünkü gündä bulunêr, вот, diakon çinindä izmet eder. Öbürlär ikisi çocukların işleerlär başka uurda. A kızlar da пока üürenerlär. Öbürlär taa küçük. Söleyecez bölä, ani Allah yardımcı olsun herbirinizä, sizä, angınız gidersiniz Allahın yolundan, hem dä ilerledersiniz bizim dinimizi, üüredersiniz insannarı nasıl kurtarmaa kendi canını. Hem bileriz, ani herbir insan açan geler bu topraa, o lääzım geçinsin dä bu topraktan. Da. Hem dä herbir insan açan geler bu dünneyä, ilk onu getirer kliseyä, hem dä açan geçiner bu topraktan, genä onu geçirer kliseyä. Herbir hristiyanda maasuz lääzım olsun onun ayozun ikonası evdä hem dä yanında. Baba İvan, isteerim sormaa, söleseniz, nasıl sizin popaz olarak gününüz çekeder ayozun günündä? Ayozun. Ну, если sade büünkü gün için sorêrsınız, то duaylan, bu günnerdä, nicä bän popaz, herkerä, вот, sabaalän erken kalkêrım, hazırlanêrız ayoz duaya, вот, ayoz slujba, Allahın slujbasına, okuyêrız kanonnarı, molitvaları slujbanın önündä, avşamdan çekediler, diil sabaalän, avşamdan olêr вечерня, утренняя, sora evä geldiynän вечерняя dua, avşam dualarını, hazırlanêrsın sölemää bir-iki laf sabaa için. O slujbaya karşı sän çalışêrsın, ani, вот, отвлекаться olmamaa yandakı işlerä, вот, fikirin olsun pak, настроен olsun Allahın duasına. Sora ot sabaalän herkerä erken girerim kliseyä, taa insan taa yok kana, hazırlayêrım ne lääzım slujba, genä ot okuyêrım, ne okumadım avşamdan, duaları. Da sora bu günü nicä dä herbir hristianin lääzım olsun klisedä. Slujbada bulunêrız, a sora slujbadan sora nicä продолжать ederiz уже за трапезой. Nu, isteerim sölemää, ani bölä günü ii geçirmää lääzım diil sade kendi ayozlu günündä. Ama her vakıt, если biz hristiansaydık, biz lääzım olalım hristianin diil sade bu gündä, ayoz kendi günündä. Ama her vakıt, neçin Hristos bizä söledi, ani siz varsınız erin tuzu, вы соль земли. Если соль потеряет силу, то кто осолит? O tuz bir taa hiçbir şeyä, hiçbir erä ot yaramêêr. Ne imeyä, ot, ne ot bir şey, ot, neçin tuz var, o durguducu, o durgudêr bozulmaktan. Ölä te biz dä hristiannar lääzım olalım ölä ot durguducu, bizim yaşamamızdan başkası da göreräk bizim ii işlerimizi, metetsinnär, kızışsınnar Allahı metetmää. Вот так, когда, видя ваши добрые дела, прославят Отца вашего Небесного, göreräk bizim ii işimizi, hristian işlerimizi, hristian yaşamamızı, götürmemizi, поведениемизи, onnar da kızışsınnar, da biz kızıştıralım, tutuşturalım, возгревать edelim insanın üreklerini, neçin в противном случае, вот, bizä Allah başka laflarına varınca обращаться olsun. Из-за вас хулится имя Моё, sizin beterinizä benim adım kötülener. Neçin varınca ölä hristianin olsun, ani вот, ya, var ölä laflar Писаниедä, ani yaklaşêrlar bana da metederlär, hatırlêêrlar beni sade aazlan. Ama ürekleri onnarın irakta bulunêrlar bendän. O için Saabi bizi çaarêr, ani deer: "Oolum, ver bana üreeni, olsun senin üreen bendä, seväsin beni, вот, seväsin benim laflarımı da her zaman düşünäsin benim laflarım için, izläsin benim laflarımı da olasın nicä bir, вот, şauk herbirinä, вот, da bakarak bizä, nicä İoan Zlatoust söleer, ani biz lääzım olalım nicä gezän Евангелие, вот, ходячий, вот, Евангелие, живое Евангелие, ani bakarak bizä, insan как, sansın Евангелие okusun. Boba İvan, yok nasıl büün sormayım. Sizin yaşamak deviziniz ne soy? Bütün ürektän, bütün üreklän izmet etmää Allaha, sevindirmää Onu. Rusça угождать Богу. Если diil sä bu, то vay bana. Тем более, nicä bän diil, nicä ilk, ani hristianin, ikinci dä hristiannıın klisedä güdücüsü. Bak, benim uurum sölemää, herkerä üüretmää, nicä apostol Pavel deer, ani vay bana, если bän sölämeerim, если bän üüretmääseydim. Горе мне, если не благовествую. A te popaz da, presviter, o lääzım üüredici olsun ilk, вот, kendi laflarınnan hem dä kendi yaşamasınnan. Kendinizi kısmetli mi sayêrsınız? Sayêrım kısmetli, ani bän varım hristianin, ani benim var bölä Allahım, bän pek kısmetliyim, ani bendä var bölä kaavi Allahım, bölä o kurtarıcı diil. Nicä başkasında, nicä deyecäm, ani, вот, язычниклär, вот, ani kimin allahları diil Allah. Ama bendä var diri Allah, angısına bän izmet edeyim, lääzım izmet edeyim, angısı, ani beni kurtaracek, burada da kurtarêr, beni ii sözleer, beni besleer, burada koruyêr, ii fikirleer da götürer beni kendi diveç ömürünä. Şükür ederim Allaha, o herbir onun ii vergileri için, vergisi için. Çok saa olun, çok saa olun. Ani cuvap ettiniz hepsi soruşlarıma. Bizim programamız yaklaşêr sonuna. Sizin büün var kolayınız Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın yardımınnan kutlayasınız hepsi İvannarı, Vanileri, angıları taşıyêrlar ayozlu İoan Predteçanın adını onnarın ayozların gününnän. Da, kutlêêrım ilkin İvannarı, kim ani taşıyêr onun adını. Nicä temin söledim, самое вот почитание, saymak, hatırlamak o ayozu, вот, bizim ii yaşamamızı. Allah versin sizin hepsinizin, вот, saalıınızı, yardımcı olsun. Nicä klisedä söleyim, herbir beki, вот, возраста kim bulunêr, beki küçük mü, genç mi olsa, ihtär mı, hepsinä Allah versin onnarın vakıtlarına görä, вот, yaşlarına görä, вот, küçüksä onnara seslemäk, ii fikir, вот, gençlerä, hem hepsimizä, bizä, İvannara, Allaha izmetçi olmaa, da biz yakışıklı olalım her vakıt, da sora sıra geldiynän utanmayalım Allahın önünä çıkmaa. Hepsinizi kutlêêrım İvan Vatizıcının gününnän. Biz dä kendi sıramızda Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın hepsi uzmannarı dua ederiz, ki Allah versin ilk bu usluluk dünnedä, hepsinä kaavi saalık, versin yaamur olsun deyni bereket, hem dä siz, boba İvan, o yolu, angısını ayırdınız, Allahın yardımınnan bitkiyädän götüräsiniz, hep bu uurda nicä götürersiniz büünkü günnär. Allah versin. Allah ii sözlesin hepsimizi. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sizin aklınıza getirmää, ani Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Hem taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Kongaz küüyün Ayozlu Troiţa adına klisesinin izmetçisi boba İvan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.